Azul, ad nebdut la balade matinale n wass-akini n 7 yulyu 2023. Aql-aɣ d ass n lǧemɛa, aql-aɣ deg yiwet n lqahwa di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, icebḥen aṭas, en face n square 1er novembre. Ad nelḥut, ad nelḥut arma d centre-ville, ad nwali d acu yellan d ajdid. Aql-aɣ zdat square 1er novembre. Tettwalim l'annonce akini, akka tettwalim, n Rabeḥ Ɛaṣma. Rabeḥ Ɛaṣma, la tournée des 40 ans continue. Ass n lǧemɛa, 14 juillet, ɣef 9 n yiḍ, deg unnar Iɛeẓẓugen. Akeččum 1000 dinar, 100000, win yebɣan ad yeḥḍer. Infoline, atan nnumru yettbin-d dihina. Voilà. Wagi square 1er novembre. Amer lebɣi ad bedden ɣur-s kra, ad ssizdgen. Pour le moment, mazal. On continue la balade. Voilà. Ibuḥra lḥal ṣṣbeḥ-akini, wass n lǧemɛa. Ça fait plaisir de une petite balade akkagi. Ulac lɣaci aṭas. Ula centre-ville. Yella ubeḥri. Yella kra ubeḥri. Tettwalim drapuwat n tmurt-nneɣ. Cebbḥen amkan akini. Surtout mi ara ten-yekkat ubeḥri akkagi. Voilà. Aql-aɣ i centre-ville. Tagi d l'ancienne route d'Alger. Wagi d abrid n Lezzayer zik. Voilà, tura yedéveloppé, bien sûr. Bonne journée. Ass amerbuḥ.